Ito na sa time-lapse no. Naog ko guys. Tara oh. Mani akong tita guys. Kamay na lang kayo. Mani yang naong guys. Nala guys oh. Ubi. Kali coba. Saan yun? Tara guys. Tal! Say hi! Say hi! Ingog hi ba hi? Hi, may tutoy. Tarong din na. Kapoy kay guys. Kapoy ya. Tara guys. Cambio guys, hangin kayo. Tara ko. Mama, tata. Tara guys. Ara kong ate o gakubkob. Ano to? Ka naman. Tara kong ate gakubkob og lukay. Usaka sa guys. Ako daw kalay. Ara kong manghod o gakubkob pod. Lara ako ang pagmangkuna. Tal. Layo kayo guys. Layo kayo. Abdag maisan. Dina, araka. Tabang ko nila guys. Hinay. Kira kinaadlo. Dilayat. Guys. Tara. La. Dali. Diyos ko lid. Siyandok ba? Ulang. Tara guys. Tara guys, akong manghod. Kasi manghod. Tara ko tita guys. Bihira na kami. Tara guys. Kana pong naay po yung lukay para di na mahugay. Nakatapos na guys. Nakatapos na guys. Si nanay guys. Oh. Tabang ko ma. Ma, tabang ko. Tara guys, so ang nag-aso. Ah. Oh. Na, layo na kayo din hinang taagi guys. Ninang kamo agi guys. Agi na lang ta din guys. Anak, baka lang nag-repay na akong kagmangkin. Tawil guys, oh. Hilom ba? Na, kuwatong tawil. Naroon yung kawin ma. Tara guys, tara na nag-aso. Na nag-aso guys. Silaban man dayon ni. Terang aso guys, oh. Terang aso. Kating aso ha guys. Pwede aso ha. Tara guys, oh. Grabe you guys. Ay agianan dito, oh. Kana. Sabot na lang kana. Kana guys, oh. Kana guys. Last tatay guys, oh. Wapo guys. Na. Tara guys, oh. Tinapukaan. Guys, marami dito guys. Nangahig. Ahig ni guys. Hala, sunugan na guys. Sunugan na tal. Ito guys. Oh. Bukang sa kalugilay. Oh. Hoy tal, tabangi pug ko. Dami na isa din. Tabihan ni Pan. Tingka to isulod to. Tubig sa isiban. Oh. Hi guys. Hala guys. Nagyud guys. Nangihin pa ko guys. Hala, mangihi. Si ate guys. Hala guys. Yandak yung kay guys.
Nahilak. Nahilak. Nahilak siya guys. Nahilak. Masunog siya. Hadlok siya. Masunog siya guys. Wala lagi si Bahoy, guys. Wala, nawala yung kahoy guys. Ito guys. Hala guys. Nanay naglupad-lupad guys. Oh. Naglupad-lupad guys. Ah. Tubig live. Tara din ha. Isa. Hala. Na guys. Nay gamay. Nay, inanay ko mangi. Namin lang oh.